Okay, Leute, Habedere. Wir probieren es mit Zelda und Twilight Princess. Und ich bin nicht ganz so blind. Das heißt, ich hab keinen Plan, was mich erwartet. Weil der meint, der hat ein Memory Card. Haben wir nicht. Haben wir nicht. Und ich brauche gar nicht. Namenseingabe. Bleiben wir bei Link. Bleiben wir, oder? Wobei. Hab ich nicht den Link gehabt? Ich weiß gar nicht mehr. Pass auf, Jupp is my name. Da findet er sich aus. Namenseingabe Pferd. Epona, hab ich das wieder? Oh Gott. Pass auf. Dem hat mein Pferd anders. Der Link wieder reitet ein Pferd namens Paul. Da besser. Weiter das. Der Paul, mein Gaul. Was möcht ich jetzt? Muss passen. Also, Buam, wir starten durch ins große Abenteuer. Was sagt denn Hyrule? Das kenn ich auswendig. Aber ich glaub, die ganzen Zelda-Teile hängen nicht beieinander, oder? Die erzählen die Story nicht weiter. Ich hoff ja grad, dass ich nicht wieder eine Okarina hab. Dass ich wieder dauernd dudeln muss. Aber was dir gleich auffallt, es ist deutlich schöner als Ocarina of Time. Ja, man wundert sich nicht. Die schauen da drin alle so komisch aus. Hey! Ob ich da bin? Nein. Ich penn meinen Rausch aus. Die Ziegen zusammentreiben. Warum ich? Kann er das nicht allein? De Paul. Ja, Mann, den hon mer gstunn. Badam, bin ich schun mittendrin. Jawohl. Badam, werd mer e bissje vertraut mache mit de Steuerung. Was host dann du? E Noachkastl, bleib mir do. Des friss ich glei mit zamm. Ich hab Hunger uff Oakastl. Badam, do roll ich wie e Blöder rum. Oh, die annere Taste sin noch net belegt, gell? Pass uff. Items noch 100. Rechts mei Koarte. Ja gut, kenn mich aus. Und Mann, was bist du für einer? Hey! Badam, wer schafft do, oder was? Paulchen, wo bist du? Do im Großhaus des hier noch, um Gottes Willen. Do kann ich später wahrscheinlich dra weiterdreschen, oder? Aha. So, Herzcontainer hab ich drei. Höchstwahrscheinlich kann ich wieder hochleveln, oder? Des freit mich. Badam, speichern kann ich. F5. Mei bester Freund, gell? Do is mer de Paul, wo is der hie? Gibt do mehrere Wege? Nee, oder? Aha, des war aa. Paulchen, ich kumm jetzt. Oakastl, geh weg do. Pass uff, welche Sau war des? Wer hat mer mei Geld geklaut? Oh ja, des is er. Aber Link, is do was drin? Nein. Pass uff, was is dann do? Eine Höhle? Möchtest du do eine? Wo mol? Schatz, ich komme. Do is bestimmt was drin. Halt mol, wo komm ich raus? Die nächste Kloake. Wobei, beim Paul schun. Do is er, mei Mann. Hat er mir mei Geld gestohlen. Den Paul werd mer fei gemacht, des is ja. Die hon ich aa noch gar net verdient. Und wer is er? Oder sie? Oder wer des sei soll? Vielleicht is de Mischling. Alter, jetzt hau ich erst mol durchs Wasser. Weil des Rot so lustig is. Do is immer da links en Teil noch, schön. Mit Teufel. Zum Schirmer. Pass uff, wer bist du? Auf dem Grashalm eine Melodie spielen. Ja, bloß net. Welchen Grashalm? Hab ich en Grashalm dabei? Schaut so aus. Sag dir des, ich hab keine Grashalme, du blöde Kuh. Paul, wir gehen. Vielleicht meint er, wart emol. Des is en Grashalm. Un, Mann, soll ich do was hochspringen? Wobei ich net treff. Ich bin ganz froh, wenn ich net klimpern muss. Do krieg ich grad widder die Krise. Ja, do kummt de Paul. Der schnellste Kerl weit un breit. Heben mer uns zumindest gleich. Do sin mer Wegpunkte. Schaut nix aus. Hot er sich do aagspurt. Oh, dann. Wer haust denn du? Er is scheinbar de Metzger. Hey, Bub un Madel, kennt mich scho. Ich wollt jetzt weiter, tatsächlich. Ja gut, kann bis do gehn, ich hoff so, die Bub. Bei der e bissel umschauen. Aha, zeig das. Rotovision. Viel Spaß bei der Arbeit. Sitzt ihr irgendwo rum? Hilft dir den Dreck mache. Bei der Dunkel bleiben wir du. Krieg Kürbis, krieg ich aa, gell? Aha, Rubine, ich hab's geahnt. Also drei hab ich schon. So, sag mal, Metzger Hans. Wie schaut's aus da? Hey! Eine Angel, oh Gott. Wobei, bei Ocarina of Time hab ich aa net so weit geangelt. Paul, wir gehen. Ich will, dass ich auf eine Weide galoppier. Zur Weide. Ja, wie schauen die aus, schee? Du Heiliger. Ja, gut. Sie nötigen mich, dass ich zur Weide geh. Also, en annern Deppen haben se net. Und Freunde, wie schaut's aus auf der Weide? Hey man, der Leisner steht. Bin ich bereit? Eigentlich net. Aber eine große Wahl hab ich net. Die Ziegen in den Stall. Geht auf Zeit. Da geht er noch. Her! Her! Also, zwo sind drin. Her! Oh Gott. Hier war wieder eine Plagerei. Her! Ja, die Sau streikt schön. Her! Die hab ich, ja? Her! Ja, da oben. Da hab ich noch drei Stück, oder? Her! Und sieh du, echt wurscht. Du, geh gerne, du. So, Mann, ich schlacht das gleich. Her! Her! Und wie schaut aus? Die langsamste. Her! Aber bumm, ich hab's. Also, Bruder, du bist mir en Tausender schuldig. Oh Gott, jetzt kommt der mit seinen Hindernissen hier. Komm, wir rennen heim. Her! Her! Der Bock geht nicht, schön. Her! Der bockige Gaul. Her! Bumm, wo bin ich? Her! Gott sei Dank für den Blödsinn.